Ukhandike ngoku xa sijonga kwezophuhliso ushishino ekuhlaleni ndiza kuncokola ke nomnumzana uEdwin Matyumza we-Think Branding. Nalapha sizawuva kuye ke into yoba benza ntoni ukhandike baluncedo lunina eluntwini. Mnumzana Matyumza mandikwamkele kwimbatho. Ndiyabulisa nam tata. Yeah. Khasiqalele ke nenza ntoni kwi-Think Branding? uThink Branding ikhampani yempahla especialize ekwenzeni impahla, i-tracksuit, uniforms, i-tunics, yonke corporate wear, zonke into zinxitywa ezigaraji, zonke into zinxitywa security, njalo njalo. Niqale njani niqhutywa yintoni? uThink Branding ikhampani ene 6 months eqalile, and 6 months achieve a lot because yenye companies ezimentionwayo xa kuthethwa ngempahla apha kweli cala se-Eastern Cape. And apart from that, si second company ewine kwi-SA Kickstart 2011. So, and apart from that, sesinento ezininzi esenzileyo for i-township yase-Cape Town, and neekhampani ezininzi esike sisebenzisana nazo kweli cala se-Cape Town. Libe yintoni igalelo le-Think Branding ekuphuhliseni ekuhlaleni? I-Think Branding i-concept yayo ilula great and iluncedo ngendlela esisimanga kwi-community, more especially kwizikolo zethu nakwiicawa zethu, because i-concept ye-Think Branding ithi esikolweni ngasinye sine-shops esiziqalayo ze-uniforms nasecaweni, so that onke amalungu ecawa athenge i-uniform kwaphaya ecaweni. Then icawa iza kuthi nge-uniform nganye eyithengisayo yenze imali ezaphinda incedisane ke nemisebenzi yecawa. Esikolweni i-uniform nganye ephuma kwishop ephaya esikolweni, isikolo sifumana i-percentage ngalo uniform ephumayo, but it's either ijezi, i-tracksuit, i-pull-over, but isikolo si-owner i-percentage into nganye sithengisayo phaa ngaphakathi eshop. Omnye umntu uzawubuza uba yintoni le nto kungake kwenzeke into yoba ekuhlaleni elokishini kungake kubekho ifactory emanufacturisha zonke ezi mpahla ibe lapha? Ingaba ayingomaphupha eninawo loo nto kubantu abasebenza ngecandelo lezempahla? I-Think Branding eyona nto imenza into yoba abe mkhulu kakhulu and abe ngundabamlonyeni ebantwini is because akathi xa esebenza izinto azenzele kude kunabantu unefem enkulu elapha ekhaya elitsha eyenza impahla. Loo fem ke yile athi yenze aqeqeshe kuyo abantu, and yile athi afundise abantu even ukuthunga, yile ethi ke idistribute isupply zonke izikolo zikwalapha ekuhlaleni. And sizama ukuguqula i-concept okanye ulwazi lakudala lokuba impahla funeka zenziwe endaweni ethile then zize kweli cala lethu. Sifuna ngoku into yoba impahla zenziwe elokishini zikwazi into yoba ngaba ziye nakweendawo kuthiwa zezabantu abamhlophe, and then spread all over the country, but zisenziwa ngabantu abamnyama zisenzelwe elokishini. Alright. Ngoku umyalezo wakho wokugqibela kubantu abasakhulayo abafuna uqala wabo amashishini? Amazwi umyalezo athi kumntu osafuna ukuqala ibhizinesi, nantsi into ndamxelayo into yoba ngaba imali yi-idea. Zama ucinga into yoba ngaba yintoni na oyithandayo nento ethi iqolisa umphefumlo wakho, ogqiba uphande ngayo into yoba ngaba ungenza njani ukuze loo nto leyo iguquke ibe imali. Ndiyabulela kakhulu. Enkosi. Enkosi. Ukhandike lo besincokola naye apho ngumnumzana uEdwin Matyumza we-Think Branding echaza ke into yoba zizintoni abazenzayo eziluncedo ekuhlaleni kwizikolo, kwiicawe, nokuba mhlawumbi nezishumi ezizimbele zinganako ukwehla kuba ke icawe inendlela yayo yokwenza imali. Mhlawumbi nemali oyihlawula esikolweni somntana mhlawumbi ngathi kuwehla kancinci kuba ke isikolo naso sinendlela yokuraiser i-funds. Kanti ke buya ube kunye nathi kwicala lingapha.